Jak mało kto, to właśnie Max Tao wierzył i propagował ideę pojednania między narodami. Urodził się 19 stycznia 1897 roku w Bytomiu w rodzinie Natana i Julii z domu Julius. Miał brata Fritza i siostrę Friedel. Rodzinne miasto uwiecznił w autobiografii Das Land, das ich verlassen musste, kraj, który musiałem opuścić, wydanej w Hamburgu w 1961 roku oraz we wspomnieniach Trotz allem Liebeserinnerungen aus 70 Jahren, mimo wszystko, wspomnienia 70 lat życia, wydanych w Hamburgu w 1973 roku. O Bytomiu pisał w sposób niezwykle ciepły, odnosząc się przede wszystkim do niezwykłej tolerancyjności jego mieszkańców, bez względu na wyznanie. Wspominał: przedstawiciele wszystkich religii gromadzili się na modlitwie w bytomskiej synagodze w wieczór Dnia Pojednania, Jom Kippur, i słuchali, co naczelny rabin Max Kopfstein miał do powiedzenia. Jako sługa Boży podejmował ze wszech miar starania, by osiągnąć pokój i harmonię wśród ludzi. Pomagał tam, gdzie tylko potrafił. Kiedy arcybiskup Wrocławia Adolf Bertram odwiedził Bytom, to właśnie rabin dr Max Kopfstein wygłosił mowę na jego cześć. Często widywałem razem, pisał Tao, przedstawicieli różnych wyznań, stojących przed bytomskim ratuszem, jak radzili wspólnie na temat domu dla kalek czy nowego szpitala. Spoglądaliśmy na nich, bo byliśmy przekonani, że czynią wszystko na chwałę Bożą. Było całkowicie naturalnym, że dzieci nie robiły hałasu i nie bawiły się w Dzień Pojednania na placu przed synagogą, a kiedy nadszedł Wielki Piątek, nie bawiliśmy się przed kościołem protestanckim. Czekaliśmy, dopóki superintendent nie opuści go i robiliśmy szpaler. Z wielkim respektem i we wzajemnym szacunku do siebie ludzie żyli w Bytomiu. Zgoda panowała w tym mieście. W innym miejscu Tao dodawał, pisząc literacko i obrazowo: czasy młodości na naszej czarnej ziemi dały nam wszystko to, co nam musiało przydać sił i co nas wszędzie miało bronić. Max Tao publikował także jako krytyk literacki na łamach Frankfurter Zeitung i występował w radiu jako lektor. W 1935 roku został wykluczony z Izby Literackiej Rzeszy. Fala prześladowań skierowana wobec Żydów w drugiej połowie lat 30. zmusiła Taua do podjęcia decyzji o wyjeździe, a w zasadzie ucieczce z Niemiec. W 1938 roku wyjechał do Norwegii. Pomógł mu przyjaciel, artysta malarz Tore Hamsun, syn powieściopisarza Knuta Hamsuna. Rok później jego brat Fritz wyemigrował do Palestyny. Był jednym z założycieli kibucu Bet Yitzhak. W Oslo Tao podjął pracę w wydawnictwie Tanum. Po zajęciu Norwegii w 1942 roku przeniósł się do Szwecji, do Sztokholmu, gdzie był współinicjatorem powołania wydawnictwa Neuer Verlag, promującego emigracyjną literaturę niemiecką. W 1944 roku ożenił się z Tove Fliset, działającą w Nansen-Hjälp, norweskiej organizacji pomocowej założonej od Oda Nansena w 1936 roku celem zapewnienia schronienia i pomocy żydowskim uchodźcom z terenów znajdujących się pod kontrolą nazistów. Po wojnie Max Tao powrócił do Oslo. Przygotował potem do druku wiele dzieł znanych pisarzy, m.in. Thomasa i Heinricha Mannów czy Hansa Helmuta Kirsta, ale również przedstawicieli pokolenia mu współczesnych, m.in. Arnolda Zweiga czy Alfreda Neumana. Odkrył prozaika i dramaturga, pioniera fantastyki naukowej Karela Czapka. Do grona jego znajomych należeli m.in. powieściopisarz, dramaturg i myśliciel Nikos Kazantzakis czy lekarz i filozof Albert Schweitzer. Po wojnie Tao zaangażował się na rzecz idei pojednania.
Temat pokoju między narodami, wyznaniami i pokoleniami znajdował odzwierciedlenie w jego licznych wykładach, listach, esejach czy publikacjach, m.in. Glaube an den Menschen, Wiara w ludzi, opublikowanej w Berlinie w 1948 roku, czy Auf dem Weg zur Versöhnung, na drodze do pojednania, opublikowanej w Hamburgu w 1968 roku. W 1950 roku Tau został uhonorowany jako pierwszy Nagrodą Pokojową Pisarzy Niemieckich. W 1956 roku zainicjował serię wydawniczą Biblioteka Pokoju, Friedensbücherei. W 1965 roku otrzymał nagrodę Nelly Sachs za dokonania na polu literatury, zaś w roku 1970 nagrodę Sonnich w uznaniu jego wkładu w literaturę europejską, a w 1974 roku Górnośląską Nagrodę Kultury. W 1967 roku uhonorowano go Orderem Zasługi Republiki Federalnej Niemiec, a w 1972 roku Królewskim Norweskim Orderem Świętego Olafa. Max Tau zmarł w Oslo w 1976 roku. Spuścizna po nim przechowywana jest dziś w zbiorach rękopiśmiennych Stadt- und Landesbibliothek w Dortmundzie. Jego imię noszą dziś szkoły w Kiel oraz w Oslo.